Ripengrang, na·simang ia channel-o mingsingbegipa A·chik YouTuber, singer, artist aro uandake dingtang dingtang talent ong·gipa manderangni janggi tangani gimin ia channel-o na·simangna video-rangko ra·barongenga. Uandake re·baenggipa video-ba na·simangna Jugi album-o kal·e niksengako aro mingsingako man·gipa me·chik artist-ni janggi tangani gimin ra·baenga. Ua sawa aro banoni aro basako atchiaha, iarangni gimin na·simang niksona gita man·gen. Uni gimin na·simang sengsobo, nisobo, anga ia video-ko na·simangna re·baenggipa 29 January 2021 Sonibar salo release ka·atenga.